Cò às a tha thu? Innis dhuinn beagan mu dheidhinn an eachdraidh agad ann am ball-coise. Is mise Stuart agus 's ann à Glaschu a tha mi. Dh'fhàs mise suas a bhith a' cluich ball-coise ann an Glaschu. Bha mi anns an academy aig Rangers agus a' cluich le sgioba nàiseanta na h-Alba aig ìre òigridh. Agus an uair sin chaidh mi air adhart 's a' cluich còmhla ri Coventry agus Dunfermline. So, tha ùine glè fhada air a bhith ann nuair a bha mi mar phàirt de sgioba aig trèanadh campaidh mar seo. So, tha e sgoinneil. Sgoinneil. So, dè an adhbhar gun do thòisich thu le Alba FA? Tha mi a' smaointinn bha mi a' bruidhinn ri Calum mu dheidhinn, bha dhà no trì tursan, choinnich mi ri Calum ann an Glaschu agus bha ideas sgoinneil aige mu dheidhinn na planaichean a th' aige leis an sgioba agus Alba FA air fad. Agus tha mi a' smaointinn, do mi fhìn agus na cluicheadairean air fad, 's e seòrsa de, tha sinn a' faireachdainn gu math moiteil gu bheil sinn mar phàirt de sgioba Alba FA. 'S e rudeigin gu math tarraingeach a th' ann a bhith mar phàirt de sgioba agus tha an t-uabhas a' dol leis an sgioba cuideachd. So, tha e na urram mòr a bhith seo. So mar a thuirt thu, bha thu a' cluich an aghaidh Calum, sorry. So mar a thuirt thu, bha thu a' cluich an aghaidh Calum roimhe nuair a bha thu fhèin aig Rangers agus esan aig Caley Thistle. So a bheil thu a' coimhead air adhart ris a bhith a-nis ag obair còmhla ris? Tha mi a' coimhead air adhart ris gu mòr. Chluich mise an aghaidh Calum nuair a bha sinn fiù 's anns an sgoil. Wow. Agus an uair sin, yeah, bha mise aig Rangers is Calum aig Caley. Yeah, 's e cluicheadair gu math luath, sgileil, tha e gu math feargach cuideachd aig amannan. Ach yeah, tha mi a' smaointinn gu bheil planaichean uabhasach fhèin math aige, tha tòrr energy, tha ideas math aige cuideachd, so tha sin na chuideachadh uabhasach fhèin mòr. Agus dè do bheachd air an trèanadh an-diugh? Bha e math, chòrd an trèanadh rium gu mòr, ged a bha dìreach dusan againn no mar sin, bha an ìre trèanaidh gu math. Chluich sinn, bha e gu math cruaidh air na cluicheadairean cuideachd, oir 's e pàirc gu math mòr a th' ann, pàirc gu math trom bog aig amannan cuideachd. Ach bha na balaich math gu leòr, math dha-rìribh, agus tòrr chluicheadairean ùr cuideachd, so tha e doirbh dhaibhsan a bhith a' tighinn a-steach mar phàirt de sgioba ùr cuideachd. So, chòrd e rium gu mòr, ach tha mi a' coimhead air adhart ri geama gu math farpaiseach a-màireach cuideachd. Yeah. Agus airson crìochnachadh, ceist caran spòrsail. Dè a tha thu a' dèanamh às dèidh an sgioba a' dèanamh tadhal, so 's dòcha a-màireach, dè? Chan eil mi cinnteach mu dheidhinn sin. Ma dh'fhaodte Jose Mourinho aig Stamford Bridge nuair a bha e a' ruith bhon halfway line suas gu oir a' phàirce. Sgoinneil. Chan eil mi cinnteach cia mheud luchd-leantainn no luchd-taic a bhios seo a-màireach, ach, yeah, ach bidh spòrs gu leòr againn. Yeah. Sgoinneil, well, taing mhòr airson